Mayap a yabak pu kekongan a makiramdam kareng radyu at manalbe king kekatamung online live streaming. Pagmasusyan taya ngeni ing banal a misa para king Miyerkules ning kasiam a Domingo ning karaniwan a panaun. Antimurin pagmasusyan taya ing mumunang aldo ning nobena para king solemnidad ning Kabanal-banalan a Pusu nang Jesus. Ing kekatamung kapagmasusyan ning banal a Eukaristia, panimunan neng Reverend Father Arnolfo Magdaleno F. Serrano, kura paroko ning parokya nang Santa Monica, Mexico, Pampanga. Abe-abe tayang kanta ngeni ing dalit a pamuklat. Heart of Jesus, meek and mild, hear, O hear thy feeble child, when the tempest's most severe. Heart of Jesus, hear. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a ugtu kekayu ngan. Mayap a ugtu pu, Among. At metung a blessing kanaku ing manimuna king misa ngening paugtuan, kaugtuan aldo, king kekatang regular weekly mass keni king kekatang radio program. At umpisan taya ngening 9 days novena king Sacred Heart of Jesus na kenen next Friday, next Friday. At bang kanita, matampat tang ganap kareting banal a misteryos, aminan ta la pa at pagsisian ding agawa tang kasalanan, manyad ta pang tawad at pakalulu king Apung Ginu. Laus lub tang ining yapsing pamanyising kasalanan, aminan ku king Dios a mapamakalulu at kekayu kapatad, ing mikasala kung pina king pamisip, pamangamanu ampong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan man Virgen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, sibul ning pamisan metung at lugud, gawan me ing tapat mung balayan metung king pusu at kaisipan, ban ing banal a kapulungan mu mie ya king matikding pamitatambayan, matatag king pamipasiag nang kasalpantayanan, at panatag king kayang pamisan metung. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Makiramdam tamu pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru nang Tobias. Menamdaman e mu nanu, i Tobit, mengisnawa yang saldak at menangis, at pigmulan ne iting panalangin at tagulele. Makatuliran ka, O Ginu, at makatuliran ing sablang dapat mu, ding sablang dalan mu, grasya la't katutuan, at ika ing ukum ning meto sikluban. Uli nita, O Ginu, ganakan mu ku at lingusan, e mu ku paparusan, pauli ring kakung kasalanan, o pauli ning kakung kamangmangan, o pauli ring karing kanakung pipumpunan. Ampat mikasala la keka, at ding kautusan mu lebagan da la. Inya pepaburen mu kaming liban da, mengabihag at pemate ra, panyiran, pikailan, at palmuran, karing bansang kekami mu piyugsianan. Dapot maulalat tutu ring kekang kayatulan, neng paparusan mu ku, agpang king pangaintuliran da ring kakung kasalanan. At detang karing kakung pipumpunan, e mi la tiparan ding kekang kautusan, ni mibie-bie mitmung katapatan king kekang arapan. Inya ngeni kaku mu daptan ing sabla mung kaburian, ikatula ku nung warit keka nang anguan ining bie ku king yatung karinan, at ibalik mu na ku king gabun kung penibatan. Uling mayap pang e palak ing mate na ku, kesa king magluid pa ing bie ku. Mimura kung alang kasangkan-sangkan, at daralanan ku ing dusang sari beyatan. O Ginu, panayan ku na ing atul a isaldak mu, ban kanitang kaligaligan anguan mu na ku. Paburen mu na kung muli king alang angga kung karinan. O Ginu, e mu ke sa painggulutan, uling mayap pang e palak ing mate na ku, kesa king lambayan pa ining bie ku busal ning alang lunus a kasakitan. Sewan ku nang binang daramdaman ing kaku bubuntun dang kamuran. Milyari kanita muring aldo, ita king i Sara a anak nang Raquel, menuknangan karin Ecbatana ning Media, mekaramdam ya namang kalibakan king metung karing babaing alipan nang tatang na. Sukat yung abalu king pitu nong lalaking pekikasala na, dapot pawa no ngan pamaten, Asmodeo yung pekamarok diling demonyu. Mituki-tuki no ngan pemate, bayu ra ikuang mekasiping kang Sara, anting asawa na. Ing alipan a babai, nganang sinabi, "Wa, ika mismu ing makamate karing kakasalan mu. Pitu na lang lalaking kekasal mu, at metung man ala ka pang aswertian. Pauli na mu ning mengamate la ngan ding kekasal mung lalaki, e sangkan a matulid yan para ikami ing pasakitan mu. Bat e mo damayan at paimate na ka naman? Kanita, aligtasan mu na mu ing tangal king metung mu mang ayanak mu." King aldo ita, mesandak ya i Sara, kinyak ya, at meni king kuartu nang tatang na, nasana ing magbikti ya. Dapot nganang mekapibalak, "I tatang ku ya ing miparsalanan, pota sabian da pa keya, 'Kabubugtungan yang anak mung babai, at liguran meng e mu nanu,' at ngeni, binikti na ing keyang sarili, pauli na mu ning lumbe. Nung daptan ku ini, misalbag ya kamarinayan i tatang ku, at panamdaman nang e mu nanu. At marahil king keyang ketuan, malaus nang ikadulung king karinan da ring mete. Masanting pa, e ku na babalaus ing pamagbikti ku, nune sukat kung aduan king Ginu, ing kuanan na ing bie ku. Ba na kung mate, at e na ku damdam pang aliwang kalibakan." Inya menalangin ya, makagpayatak de king lele nang awang. Ing panalangin dareting adua katau, miyagnan meramdam king arapan ning kaligayan ning Dios, at i Rafael, mituburan yang magdalang kapaldanan karelang adua. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ika, O Ginu, ing kakung pagdulapan. Ika, O Ginu, ing kakung pagdulapan. O Dios ko, ika ing kakung panaligan, e mu sa pabustan ing sambutan da ku ring kakung kasalang. Ding keka manalig e la tanggap kabiguan, ing kabiguan bukud mung daratang karetang keka alang katapatan. Ika, O Ginu, ing kakung pagdulapan. Ginu, kaku ituru mu la kekang dalan, ituru mu la kaku ring kekang tuntunan, ituru mu ku at tairan king kekang katutuan, uling ika ing kakung Dios at kaligtasan. Ika, O Ginu, ing kakung pagdulapan. O Ginu, ganakan mu lugud mung e kukupas, a keta pang minuna ketanang pisyag, kalingwan mu na sa ing gewa kung kasalanan, uli na ning wagas a lugud mu, O Ginu. Ika, O Ginu, ing kakung pagdulapan. Mayap ya ing Ginu at makatuliran, tuturu ne ing tune dalan karing makasalanan, paralan na la ring mapagkumbaba king dalan ning katuliran, karela tuturu ne ing tune dalan. Ika, O Ginu, ing kakung pagdulapan. Parangalan taya ing mayap a balita. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Ating mapilan a Saduseo a linapit kang Jesus. Ding Saduseo ila ring sasabing alang pamanyubling mie. Maestro, ngara, ginawa yang kautusan ni Moises para kekami. Anti ya kaniti, nung mate ing metung a lalaki at e mikayanak king asawang likwan na, ing kapatad nang lalaki, kailangan pakikasalan ne ing mebalu ban mikanak la para king mete. Ating pitung mikakapatad a lalaki. Mekiasawa ing pangane at mete yang alang anak. Kesal ne ning kaduang pangane ing mebalung babai, at mete ya naman alang ayanak. Makanyan mu naman ing depatan na nitang katlu, at ding mituki-tuking mikakapatad. Ayasawa na la ngan niting babai ring pitung mikakapatad a mete lang e mikayanak kaya. Katataulian, mete ya naman ing babai. Ngeni, ninu kareting pitu ing kilalanan nang asawa ning babai king aldo pamanyubling mie? Anti na ning ayasawa re ngan. Nganang mekibat Jesus karela, magkamali kayu. Balu yu nung bakit? E la balu ring kasulatan ni ing upaya na ning Dios. Uling king aldo ning pamanyubling mie, ni karing lalaki, ni karing babai, ala nang pamiasawa. Maging anti lang anghel ning banua. Tungkul naman king pamanyubli nang mie ring mete, e pa wari abasa king libru nang Moises itang dake babanggit king milalablab a tanaman a mababa? Makasulat karin ing sinabi na ning Dios kang Moises, "Aku ing Dios nang Abraham, ing Dios nang Isaac, at ing Dios nang Jacob." Inya magkamali kayu. Ing Dios e re Dios ding mete, nune ring mabie. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Sa mayap a ugtu pasibayu ne, itsura na ko ngan santo ampong santa keni. Kasi aldo-aldo yata sisimba kayu ne. At salamat ne king pangatalakad ining radio station. Ne, Elizalde from Monday to Friday, ating misang miyampang keni, anya pin kaya na kayu, lulupa na ko ngan banal. Ne, siyempre, simba ku aldo-aldo, ne. Tingnan ko ngan halo. At masanting ing ating miyampang a misa keni, mipapabanalan iting lugar. Ya mu maging secular place. At siyempre, ing misa, ampang ya para kareng egana-ganang tau, para kekata ngan, para king kaligtasan ta ngan, ne. Nya, salamat kareng kapatad a pari, mag-volunteer pupunta keni. At ngeni, paka-assign na kami, ne. Ne, actually, potang kayi mag-cross post kayu keta king Mexico, e. Dapat ali na ku kayabe keni, e. Ne, na ku dapat mag-invade. E, pero makanyan man, tula ku ing atyu ku keni, ne. I Father Jerry Orbos, atin yang metung a kwentu, misan kanu atyu king seminaryo Christ the King, ating linub metung a matuang babai, at ngana mengutang kang Father Jerry Orbos, "Are you depressed?" Ngana. Mebigla i Father Jerry. "Makanita na ku yata katsura kalungkut," ngana. "No, of course not. I'm not depressed," ngana. "But you look like depressed," ngana. "Of course not," ngana. At ngana kanitang matuang babai, "I've seen you before saying mass. You're depressed." Mitauan ya i Father Jerry. "You mean I'm a priest?" "Of course, I'm a priest," ngana ne. "Pero I'm not depressed," ngana. "I'm depressed." Ikayu, e ko depressed? Aku, e na ku man depressed, pero I'm a priest. At keni pin kekatamung first reading, makaba-kaba ini. Adwa lang tau ring depressed, malungkut, malumbe. Buri rang pakwa ing bie da kang Lord. Mumuna i Tobit. Kasi napun ketang pamasa na, mikakatarata ya. So, mebulag yang aduang mata. Kaybat, mipate lang miasawa. Ne? At katlu, bihag no ning Asiria. Exiled da keni. Nya, balamu tikluban ne ning banung pung yatu ing bie nang Tobit. Ne, lalu na sisisian ning deng pipumpunan na, ampo ila mismu, nya mipakanyan tamu bie ngana kasalanan tamu. Pigtaksilan taya, kelingwan taya ing Dios. Anya yan ing parusang digpa kekatamu, ngana. Nya king Dios, anya rana ing, "Lord, kunan mu na ku." Ngana makanyan. Malumbe ya, malungkut ya. "Kunan mu na ku." Ating metung i Sara. I Sara naman, kalupa nitang istorya keng gospel tamu, mekapakiasawa yang pitung lalaki, kaswerte na ne. Pitu lang lalaki ding asawa. Ay ta, ing kalungkutan keni, ala metung man karetang pitu nang asawa, ing mekapag-consummate ketang marriage na. Bakit? King aldo misiping no ning asawa na honeymoon, matitiguk la. Mate la, mete la, nya lang, nya virgin ya i Sara, uling e consummated ing marriage na. Uling mamate la ketang Danite. Miyabe la ning asawa na. O, kening binasa ta keni, medyo makwalta la siguru den. Atin lang maid. Ne, siguru, atin yang pagdalanan ni Sara, medyo potang kaya, atin sigurung kabuisitan. Inya ngana nining maid da, ngana, uling balamu yang kamua kang Sara, ngana, ika siguru, malas kang babai, ngana. Ika siguru makamate kareng asawa mu, ngana, makanyan. So, balamu yang hugut ining maid. Ne, sa tabalu, ne, kaya balitang inside story na nini. At penandaman nang Sara yan. Melungkut ya. Ne, linub keng pilubluban nang isip. Ing pota malas ya ping babai, bira mung pitu nung lalaki deng ayasawa na, ala ya mang talaga, alang meglambat. So, ninu pang makiasawa kanyang kaya? O, nung akung pilinan, e ku nya naman buri. Pota akung tutuki. Nya makanyan depressed ya. At keng makanyan, talagang masyadu yang pigdinibdib ini, bisa yang magbikti, magpakamate. One, mekapisip-isip ya mu, kamarinayan kang tatang ku ngana, nena nasundu. So, reng adua niyan, e. At potang kaya talaga pagdala, daratang kekatamu ing kalungkutan, agyang kekaming pari. Pero keni, ing istorya ngeni, e meyari ke lungkut ing bie da ring adua. Kasi ing Dios, binye ne karela i Rafael, Archangel Rafael. Later on, i Tobit, kumayap ya ketang katarata na. At i kaya naman, itang Sara, makapakiasawa ya. Ing ayasawa na, anak nang Tobit, i Tobias. Through Rafael, Archangel. At keni, e man itsurang anghel i Rafael, kasi kalupa tayang ala namang pakpak. Na, e naman na aiglo, na e naman ikit, Tobias, anak nang Tobit, ing anghel ing kasaup na o kamamantabe kaya. Pero makanyan, ita ing meging kasangkapan i Rafael para mibalik ya ketang ustung dalan ing bie nang Tobit at ampo pa ing bie nang Sara. At siyempre, kekatamu mu naman, ini potang kaya lulungkut tamu, lulumbe tamu. Pero ing Apung Ginu e na kata kalingwan, padala na katang anghel, alang pakpak, ne, para mipasno tamu, mibagwa tamu king kabilyan tamu. Mekad pengari, kaluguran, ne, ikaming pari. Just last week mu, ating linapit kanaku, milola la. So, in-schedule ku la, kasi papa-counseling ya, papa-counseling ne ning lola, ing apu na, uling atin yang suicidal tendency. At itang psychiatrist a linawe keni ning anak, buri na Atin yang akasabing pari. So, akung akursunadan da. Ne? Siguru buri ra masanting, ne? Bang ing mipastu ing anak na, ing apu nang dalaga, ne? So anyway, ita pin, nang datang yari ku itang kasabi kitang babai, asnang kalungkut. At lugud ning Apung Ginu, kaybat ming misabing almost more than 1 hour. Anya mako ya, makatiman ya. Kasi ing problema namu, it's emotional depression. Uling mig-business ya, medyo mituran ya ketang business. Mikautang ya. Para makabayaran ing utang. Something makanyan. And then kaluguran ne, no, akasabi. Ala, nasabi kang lola na. I lola na migaganaka ya kaya. Pero nyang sinabi na kanaku itang anggang sasalikut na, e na buring pabalu kareng aliwa, balamu mipasno ya. At keng mapilan a amanu, balamu milinawan ya. At ita pin, meko yang makatiman. At dakal a makanyan, potang kai, pota itamu reng anghel, aku, pigitsura kung anghel kanta. Ketang kai ne. Pero neng kai, ing depression, e ya emotional, e. It could not be solved by mere, ano, opening up. Atin talagang clinical depression. Atin, e na nakuha ning counseling. Bali yun yang kasagsagan ning pandemic, akakwento keng metung Augustinian pare from Rome. Mekatadwa ya me-COVID. Itang kadwang me-COVID ya, me-depress ya. Balamu ala na kaning, ala yang gana magmisa, ala yang gana keng ministry na, bisa na magpakamate. Makanyan ya. Ang kai, nyang pa-doktor ya, e naman emotional itang panandaman na, clinical depression ya. Ating neurons a mituran, bunga na ning, ay, sa epekto na ning COVID. So, mangailangan yang medisina. At karin kailangan may psychiatrist kasi yang magreseta ketang kai. So, potang kai makanyan. Ing kekatang kalungkutan, neng kai ta gawa-gawa, e bunga na ning mebigu ka keng pag-ibig, e uling kematen ka, e uling mibagsak ka, e uling mesakit ka, neng kai ating imbalance keng kekatamung katawan. And karin lulub ing doktor. So even our doctors can become archangel without wings that can heal depression. So, ini, ing Apung Ginu, He will always give us angels, no, to heal our depressions, whether emotional or clinical. Uling buri na masaya ta ngan king bie keni. And in the gospel, e mu masayang bie, He promises us eternal life. Amen? Amen. So, ngeni ta, lakad tamu, manalangin. Manalangin tamu king Dios, kasi e na katamu direnan masayang bie keti king yatu. Nane, pangaku ning bie alang angga. Ing pakibat ta ngeni, Ginu, dinan mu keng bie alang angga. Ginu, dinan mu keng bie alang angga. Para king kabilugan a kapulungan ning Dios keti king yatu, bang karing sabla nang galame, mipadalisayan ya at alang dungis king aldo ning pamanyubling mie, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dinan mu keng bie alang angga. Para karing pamuntuk ding sablang bansa, bang keta maging karapat-dapat lang tumaid karing kapara rang memalen, e mu bang akamtan da ing makayatung tula, nune babo ning sabla, bang miras la king pamanyubli rang mie ring makatuliran, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dinan mu keng bie alang angga. Para karing sablang miasawa, bang keta lawan da ing karelang pamiasawa, anting metung a dalan ning kabanalan, para king balang metung karela, anti waring metung a aus a ibat king Dios, bang makitambayan keya king pamiparakal kareng anak ning Dios at memalen ning banua, ipanalangin ta king Ginu. Para kekatamu ngan makatipung keti, makapadurut king altar ning Dios, bang akit ta king banal a pamakinabang ing piung diling dalan, bang miras tang king pamanyubli rang mie ring makatuliran, ipanalangin ta king Ginu. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan at ring sarili tang kapagnasan. Ring kapagnasan da ring sablang makayantabe kaniting kaurasan. Ring kapagnasan a parala da ring kekatamung talapakiramdam king radyu at talapanalbe king online streaming. King makanyan mu namang paralan, abe taya ing intensyun na ning aldo kebaitan nang Trinidad Kapuli at ring malagwa nang kapaldanan Cheryl Manalatsas Bognot at Maximo Arcilla. Karing miyayaliwang programa ning kekatamung radyu, ring makapasubali nang kapagnasan ning radyu ning kekatamung arkidiosesis, at iyuli no sana king kerian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na i Teodora Soriano Sapinoso, king keyang 40th death anniversary, at Nelson Laksamana Jr. Ipanalangin tala king Ginu. Ginung Jesucristo, parati kang tapat karing kekang pangaku. Pagkaluban mu kaming grasyang manalig keka at tanggap keka king komunyon. Ban keta ibangun mu kami king aldo ning pamanyubling mie. At idala mu ke ngan king alang anggang ligaya. A nanu ka mabibie mangga man king alang angga. Amen. Dalit tamu pu para king pamagsadya kareng ain. Ang himig mo, ang awit ko, lahat ng ito'y nagmula sa iyo. Muling ihahandog sa'yo, buong puso kong inaalay sa'yo. O Diyos, O Panginoon, lahat ay biyayang aming inampon, aming buhay at kakayahan, ito'y para lamang sa iyong kaluwalhatian. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian ampon ing kaligayan ning lagyu na, king kasaplalan tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa ming miglalang, tuturu mu kami kapamilatan ding kekang sakramento, at sasakupan mu kaming lalung maging kawangis na. Kawangis mu. Inubug mu kaming magnasa king kalam ning kekang lugud. Kapamilatan niting sakramento, sakupan mu keng magkamit king lugud a iti at manatiling tapat king kekang dalan. Iti adwan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid ing purian ampon pasalamatan da ka, kapilan man ampon nukarin man, o Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka. King lugud lelangan me ing tau, king katutuan inatulan me dapot king pakalulu inatbus me, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Kapamilatan na naman ding anghel at ding sablang upaya ning banua, manigalgal lang sasamba keka. Pagparalampu mi keka, king busan mung milauk la king karela ding siwala mi. Ngening king kapakumbaban, pupurian da ka at ngaming ngang pupuri. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios ning upaya. Mipnu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Nuan ya, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami gawa na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandan mi pa, kanitang beng mipanganyaya ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na, king pamailas ampong kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at kanan ye, uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri. Dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampong alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie. Daraun mi keka iting tinape ning bie ampon ing kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ampon sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kaming antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing Papa mi, at i Florentino ing Obispo mi, i Pasiano ing Obispo Emerito mi, ding sablang pari ampon diakono, at ding sablang susuyu king kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. Idala mu la at ding sablang meyangu na bie king pakalulu mu, ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan. Gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kambe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ring Nuan a Apostol, kambe nang San Fernando at San Gabriel Arkanghel, at kambe ring sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na ampon kaya, kagum ning Banal Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Amen. At king pinung kapanaligan lugud king Ibpa, manalangin tamu ngeni kaya, karing amanung tiru ning Ginu kekatamu. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kami parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabus kaming alang kasasakulan king sablang kaligaligan. Kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapagligtas mi, Jesucristo. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan ampo ing ligaya mangga man king alang angga. O Dios, Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan ku lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan ampon pisanmetungan me, agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ding mikakapatad, mipupugayan tamu ngening kapayapan, kapayapan kekayu ngan, kapayapan, kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu kekami ing kapayapan. Ing malugud at maganaka tang Ginu, ing Kordero ning Dios, milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tang makasadyang tanggap kaya kaniting banal nang komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot ikes me ing amanu mu, kumayap na ku. In Him alone is our strength. In Him alone are we justified. In Him alone are we saved. What have we to offer that does not fade or wither? Can the world ever satisfy the emptiness in our hearts? In vain we deny. In Him alone is our hope. In Him alone is our strength. In Him alone are we justified. In Him alone are we saved. Para kareng makiramdam kareng radyu at manalbe king online streaming a e makatanggap komunyon king pisikal a paralan, abayan da kayu ngeni king pamangadi kaniting tapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli ning ngening pinandit, e ra ka atanggap king sakramento. Ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana paintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Abe-abe tayang pangadyan ngeni ing panalangin king Sagradung Pusu nang Jesus. Mayupaya at alang anggang Dios, lawan me ing pusu ning kalugud-lugud mung Anak, ampo ing kapurian at kapamayaran a dinaun na keka king lagyu ra ding sablang makasalanan. Layun ilugud mu ing patawad karening manyawad king pakalulu mu, king lagyu nang Jesucristong Anak mu, a kagum mu mabie at manibala, ampo ning Espiritu Santong Dios, mangga man king alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, kabang tatanggapan mi ing sakramento ning pamisan metung, saupan mu kaming mibie-bie, miabe-abe king kekang pibale-bale, misasan metung king pusu at kaisipan. Aranasan mi sana ing kapayapan a ipanaral mi karing aliwa, at pakamalan ing kapayapan a tinggap mi kaniting Eukaristia. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Bendisyunan na kayu ning Dios a lubus mayupaya, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ume na kayu king kapayapan, ing tula ning Ginu ya sanang maging sikanan yu. Salamat king Dios. Ang puso ko'y nagpupuri, nagpupuri sa Panginoon. Nagagalak ang aking espiritu sa aking tagapagligtas, sapagkat nililingap niya kababaang